Assalamu alaikum, эфирде нәтиже программасы бүгін январьнан 24 жұма күні студияда сіздер үшін мен Шевкет Аматуллаев чалышам. Қырымда ФСБ яңы диверсия давасын уйдырып, ерлі Сакинны яқалаған. Оның ады ве соядын ачықламайлар. ФСБ тарқатқан малиматқа көре, Санки Дерсін яқаланған кіші Украина мақсус қызметлерінің бұйрығы esasында силя едеклеріні тешкіл еткен. Уммен оларақ яқаланған кішіні 5 килограмм патлайчы маддені ве детонаторларына Ахмеджетте орманда сақлағанында шеклейлер. Шекленгенні Ишғалчылар махкемесінің қарары esasында апске алғанлар. Таким образом, российские власти пополняют обменный фонд, увеличивают число заложников украинских, которых они удерживают у себя для того, чтобы впоследствии торговать их свободой. В связи с маршем, который анонсировал Меджлис, я не исключаю, что будут, скажем так, реакция со стороны российских силовиков, российских спецслужб. Безусловно, они будут демонстрировать уровень увеличения репрессий, для того, чтобы, во-первых, попытаться запугать тех, кто пойдет этим маршем, во-вторых, запугать тех, кто в Крыму может поддержать этот марш. И, в принципе, я считаю, что уровень репрессий будет только усиливаться. Козайдың дувасы Ахмеджет районынан Ескілес. Скворцова койынды сабақ сияси мабус Рустем Ваитовнан ве Ақиярдаки яңы шуле, яғни штурмовой. Койынды яшаған Нури Примовнан ана бабаларының евлерінде дуа кечірілді. Қырымнан бірчоқ кой ве қасабаларындан ватандашларымыз келіп топлашты. Тедбірде азат етілген Рустем Ваитов ве Нури Примовнан сағлығы үшін ве қалған сияси мабуслерді яқын вақытта азат етілмесі үшін Аллаға дуа еттілер. Ablem birlik yardım etsek, kaldırmasa Allah Teala bizi. Bir kimseden. İnşallah sağ olun. Çok çok sağ olun. Bu 5 yıl cevabında bütün cevabınızga pek çok yardım ettiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Это не просто Козайдын у кого-то или у их семьи, да? Это Козайдын у всего крымско-татарского народа. Мы очень рады за них, за их семьи, за их детей, которых они смогут прийти, обнять, поцеловать и, как говорится, быть рядом с ними в дальнейшей жизни. Men mesela o'zim Rustem ve Nuri kardeşlerimizi bir kere de görmedim, bir kere de bilmeyim. Ama onlar benim kardeşlerim, onlar benim Kur'an'tam ve cemaatimiz biz hiçbir vakit onları bırakmak. Bilsin düşmanlarımız biz Kırım Tatar milleti, Müslüman milletiyiz ve biz hiçbir vakit birimizi yollarda bırakmayacak cemaat-ı Müslümin. Allah kısmet etse tez vakitlerde kalganda kardeşlerimiz bu azaptan çıkıp Kur'andalarının kavuşsunlar da bizim halkımızdan da çok kuvvetli haberler bilen işitsin, görsün. Қырымда чойынча койынан жәмесінде есе Ришат Аметовны аңып дуа кечірділер. Бүгін о 45 яшына толдырмақ керек еді. Ришат Аметов Русия ишғалынан бұрынжы құрбаны олды. О 2014 сенесі мартының үшінде Қырым ишғаліне қаршы Назирлер Шурасы оғыне бір кішілік пикетінен шыққан еді. Сөзде самооборона векіллері оны тұтып белі олмаған тарафқа алып кетті. 2 аптадан Қарасубазар районындаки орманда оның арамланған жесетіні таптылар. Ришат Аметовның 3 баласы өксіз қалды. Оны өлдірген инсанлар аляда жезаланмады. Reşat din kardeşimiz uğruna Allah kabul etsin, Allah rahmet eylesin. Yatkan yerleri, cennet öz kabirleri Kur'an nurundan aydınlasın. Bu insanı bu ucum olgan son, aneksiya olgan son yapkan işi pek bir kahramanlık. On Ukrayna devleti kahraman olarak tanıdı da bir kahraman unvanı ona verdi. Bizim hatirimizde o insan kahraman olup kalacak. Ишғал етілген Қырымда инсан ақлары бұзылуына Меджлис темсілжілері Украинада Европа бірлігінің темсілжілігінің ел башысы Матти Маасикас иле музакире еттілер. Қырым татар халқының лидері Мустафа Джемилев айтқанына көре ишғал етілген Қырымда ең чоқшымды Қырым татарлар басқыға ұғыратыла. Фал олғанларға есе террорист ярлықларына асып түрмелерге ташлайлар. Бұл епісі бұтын халқына йоқ етмек үшін япыладыр. Бұл аққында халқара мейданларында айтмақ керек деді. Айрыжа Қырым тышында çalışқан Қырым татар матбуат васталары рас келген проблемаларны көтерділер. Людей очень деморализовало, внушило страх, особенно в первые месяцы, когда людей выкрадывали и убивали. Что у всех была такая страх, что не сколько за себя, сколько за своих детей. Что вот
Сейчас, правда, практика вот этих похищений, убийств практически, можно сказать, прекратилась. Хотя редко иногда получаем информацию, что кто-то пропал. Но режим, полное отсутствие каких-либо свобод, контроль за всем намного хуже, чем при советской власти. Проінформували пана посла про останні тенденції, які є в Криму. Вони дуже тривожні. Потім акцентували увагу на проблеми тих людей, які були вимушені покинути Крим, або були такі обставини, що їх викинули з Криму, в тому числі і колишні політв'язні, і журналісти. Ми говорили про ситуацію з кримськотатарськими ЗМІ, зокрема з АТР. Це все через призму тих резолюцій, заяв, які приймалися Європарламентом, починаючи з 2014 року. І наш аналіз показує те, що повне ігнорування Росією всіх цих міжнародних рішень має якимсь чином знаходити адекватну реакцію Запада. Қабаржылыққа қаршы юқары махкеме президентінің сабық Қырым темсілжісі Борис Бабинге сыңырлама тедбірні белгілемекте. Оны девлет параларына елде еткенінде қабатлайлар Сан-Кедерсін 2013 сенесі уақыттаки адлия назирінің муавиннен 54 миллион гривнаны сайыплештірген. Борис Бабин өз қабатыны танымай президентінің сабық темсілжісі қабатлы ұлғанны Межлис азасы бе Қырым-Татар ресурс меркезінің ел башысы Ескендер Бариевте инанмайуна. О махкемеге келіп Бабинны кефалетлікке алмаға азыр олғанны білдірді. Борис Владимирович я знаю много лет, еще до военных времен. В настоящее время Борис Владимирович является экспертом Крымско-Татарского ресурсного центра по правовым вопросам, и благодаря его активной работе мы подавали десятки заявлений в Европейский суд по правам человека, различные международные механизмы, выступали на международных площадках ООН, ОБСЕ, Совета Европы. И я знаю этого человека как порядочного человека, высококвалифицированного специалиста, особенно в области коренных народов. Донбасста тынчдегел кечкен күн девамында жебеде бір Украина аскері елак олды. Руси женкеверлері кечкен күн девамында 15 кере атеш кес режимына бозған. Эсасен Минск алашмалары ясақ еткен селянин уджим етілген. Від початку поточної доби станом на 12 годину було зафіксовано 3 випадки порушення режиму припинення вогню. Зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів окупаційні війська обстріляли позиції наших захисників неподалік Талаківки, що на Донецькому напрямку. А на Луганському напрямку з аналогічної зброї противник вів вогонь по українським захисникам поблизу Новолуганського. Бүгін Украина Русия işgalçilері тарапынан Мариуполь ұжымына аңа 2015 сенесі январынан 24-інде Русия арбелері град системасындан 100-ге ақын ракета атты. О вақыт 30 шер сакины елак олған еді, 118-і яраланды. Ұжымның гиллығына Украинадаки Америка Бірлешкен Девлетлерінің елшілігі Русияны Донбастан өз ордысыны чықармаға чағырып атешіні кесмеге талап етті. Ті хаотичні, жахливі ракетні обстріли, спрямовані проти мирних українців, були частиною нападу сил підконтрольних Росії та повним порушенням Мінських угод. Сьогодні Росія продовжує розпалювати розпочату нею гуманітарну, економічну та екологічну кризи. У результаті цього збройного конфлікту вже трагічно загинуло понад 13 тисяч українців. Ми закликаємо Росію забезпечити дотримання справжнього припинення вогню, вивести свої війська, сприяти у розформуванню незаконних збройних сил, що діють на сході України, а також поважати міжнародно визнані кордони України та її суверенітет.
Dünya Қытайдан тарқалы башланған өлдіріжі коронавирусны тоқтатмақ үшін азырланмақ керек деді. Dünya Сағлық Тешкілаты әжеле топлашуындан сон бір мемлекетке хасталықны евелден белгілемек үшін тедбірлер кечірмеге чағырды. Қытайда белі олмаған вирустан 26 инсан елі ақолды. Сонки күнлері бұл хасталық Қытай тышынада тарқалы башлады. Тәфсілатлыжа левқамызда тариф етіле. Тена соқақлар ве бош дүкенлар. Мына бойле карантинге қапатылған Ухань шири коруні. Я, якщо чесно, не панікую. Я просто нікуди не буду їздити найближчі кілька днів. Якщо наше місто закрили на карантин, значить, все дійсно серйозно. Да туне вын чинде ойля қапатылған учер барыды. Шымдесе оларның сайысы 13-ке етті. Вемумен алғанда, анда онларжы миллион инсан яшай. Карантин битмегенже нақлият мектеплер ве девлет муйселері чалышмас. Эвел олғаны кебі хаста олған адамларының чоқысы Уханьде бұлуна. Олар үшін еді ерлі хастаханеде палаталарны абанлаштырып, мында башқа тибиет муйселерінден бу вируснен хаста олғанларны кетірелер. Цей вірус не настільки небезпечний, як коронавіруси, з якими нам доводилося мати справу раніше. Людей заражається багато, але летальних випадків значно менше, аніж могло б бути. Хоча тут варто бути обережним. Якщо вірус швидко поширюватиметься, навіть низький відсоток смертності означатиме велику кількість смертей. Şimdilik 26 insan virüs neticesinde elak olğanı belli. Hasta olğanlarının sayısı 830'ga arttı. Vietnamda da hastalıqның birinci qurbanları var. 2 adam Çin'den bu virüsni getirdi. Yaponiyada ise ikinci patsientni hastaxanaga yetkazdılar. Про те, що захворіла вже друга людина, ми дізналися сьогодні рано вранці. Пацієнт приїхав з Уханю. На даний момент його госпіталізовано, його стан стабільний. Hepsi Çin havalimanında sıcağı olğan yolcularını toxtatalar. Başka memleketlerde ise Çin'den kelgen uçaklarının yolcularını teşkireler. Австралияда 6 yolcunu hastaxanaga qo'shma baqıluvga aldılar. Türkiye'de pnevmoniya alametlerining bir qadını Çin'ge keri yolladılar. Тут у Бостоні нічого особливого я не побачив, а от коли ми вилітали з аеропорту в Шанхаї, у нас у кожного перевіряли температуру. Шукали тих, кому, можливо, необхідне додаткове обстеження. Virusni yo'q etgan ilojlar alada topilmadi ve şimdilik o'zini qo'rchalamaga yekane yo'l hastalıqqa og'ramamoqdir. Тримайтеся подалі від людей, які кашляють. Найімовірніше, саме вони передають збудника хвороби. Я думаю, що звичайні санітарні заходи, як от миття рук, насправді дуже хороша ідея. Це не гарантія 100% захисту від конкретного вірусу, але дотримуватися цих простих правил важливо. Öldürücü koronavirus başta Çin boyu sonra ise bütün dünyaya tarqalmağa başladı. İnsandan insanga keçip adamlarını öldürgen pnevmoniyani uyandıra. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Украинлер öldürücü koronavirustan korkmamak gerek. Bunu başnazir Alexey Гончарук айтты. Onun sözlerine göre Ukraynada hastalık da kaydetilmedi. Ukrayna sınırlarında Қытайдан kelgen uçaklarını Sağlık Nazirliğinin vekilleri teşkire başladı. Ми останні декілька днів вже комунікуємо активно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я для того, щоб обмінюємося інформацією, для того, щоб розуміти там і контролювати поточну ситуацію. Станом на сьогодні жодних підстав для переживань в Україні немає жодного підтвердженого, зафіксованого випадку подібного захворювання на території України. Budaqada netice programması sonuna yetti. Hepinizge hayırlı akşamlar ve rahatlık günleriniz tinch geçmesini tileyim. Hatırdan ise ayrılmanız görüşkence.